Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. We will continue a little bit in verse 14, Continuons un tout petit peu au verset 14, where John tells us that the evidence or the assurance that we've passed from death to spiritual life is that we love the Christians. où Jean dit que la preuve ou la certitude que nous sommes passés de la mort à la vie spirituelle consiste dans le fait d'aimer les autres chrétiens. And then he says, a loveless life remains spiritually dead. Il dit ensuite une vie sans amour est spirituellement sans vie. Now, the word that the Apostle John uses here for life is Zoe, Ici, le mot que l'apôtre Jean utilise pour vie est Zoé. which is the life of the same quality as Jesus lived it. C'est la vie de la même qualité que Jésus a vécue. It's kind of almost a hypocritical, or it doesn't even make sense, or it's a contradiction C'est presque hypocrite ou cela ne donne pas même un sens ou bien c'est une contradiction to say, I want to experience this Zoe life, de dire j'aimerais expérimenter cette vie Zoé and not making the decision that wanting to love at all circumstances and always. et de ne pas toujours prendre la décision de vouloir aimer sans condition. Because when we think of Zoe life, we must not only think about the good benefits for us, Car si nous pensons à la vie Zoé, nous n'avons pas le droit de seulement penser à nos avantages. we must also think it's a life that Jesus reflected, that Jesus showed us and modeled. Nous devons aussi penser que Jésus reflétait cette vie et cela nous sert d'exemple. And Jesus not only modeled that he lived a very free life, Jésus n'était pas seulement un exemple du fait qu'il vivait une vie sans souci, Jesus also modeled that he lived a life of perfect love. mais aussi qu'il vivait une vie dans un amour parfait. So we cannot say, hey, I live the Zoe life and not love. That's a contradiction. Alors nous ne pouvons pas dire « Je vis la vie Zoé, mais je n'aime pas ». C'est une contradiction. That means spiritually we don't have Zoe life. Spirituellement parlant, cela veut dire que nous ne menons pas une vie Zoé. We are dead, as the Bible says here. Nous sommes morts spirituellement, comme c'est écrit dans la Bible. Verse 15. Verset 15. Everyone who keeps hating a fellow believer is a murderer. Ouch! Chacun qui est son frère croyant est un assassin. Aïe! This is why John obviously talked about Cain. C'est pourquoi, vraisemblablement, Jean évoque ici Caïn. In the eyes of God, to hate your brother and to murder your brother is the same thing. Aux yeux de Dieu, c'est pareil, de haïr son frère ou de le tuer. These are very strong words, but I didn't say them. John said them. Ce sont des mots très forts, mais ce n'est pas moi qui les ai dit, c'est Jean qui les nomme. Jesus said the very same thing in Matthew chapter 5. Et Jésus dit exactement pareil en Matthieu 5. So John is just really repeating what Jesus taught us. Alors Jean répète simplement ce que Jésus nous a enseigné. But look what John says now. Mais regarde ce que Jean dit ensuite. And you know that no murderer has eternal life residing in him. Et vous savez qu'un meurtrier n'a pas la vie éternelle en lui. If we understand how serious not loving is to God, Si nous comprenons combien Dieu est sérieux par rapport à l'amour du prochain, then we will always make sure that we do everything to learn to love. alors nous ferons tout afin d'être certains d'apprendre à aimer. The word that is translated here for eternal life actually is once again Zoe. Le mot utilisé ici pour vie éternelle est en effet à nouveau Zoé. I'm not sure if I would agree that this is talking about the eternal life in the future. Je ne suis pas certain si je peux affirmer qu'ici, il est parlé de la vie éternelle dans l'avenir. How I understand this verse is that you don't have the life of Christ abiding in you. That means you're not experiencing it. Je comprends plutôt ainsi ce verset, que la vie de Christ n'habite pas en toi, ce qui signifie que tu ne la vis pas. This raises a question in my own heart. Cela pose une question dans mon propre cœur. Could it be Se pourrait-il that many Christians don't experience that abundant, incredible life of Jesus que beaucoup de chrétiens ne vivent pas cette vie débordante et magnifique de Jésus because they've never learned or never pursued to learn to live a life of true love? que beaucoup de chrétiens ne vivent pas cette vie débordante et magnifique de Jésus, car ils n'ont pas appris
ou n'ont pas aspiré à mener une vie dans le véritable amour. Think, my friend. Réfléchis à cela, mon cher ami. Zoe life is a life of the highest quality that starts here and continues in eternity. Zoé est une vie de haute qualité qui débute ici et qui continue jusque dans l'éternité. Zoe life is the life that Jesus came to give us. La vie Zoé est la vie pour laquelle Jésus est venu afin de nous la donner. No worrying about the future, Aucun souci pour le futur, no worrying about provision, aucun souci pour l'approvisionnement, living in peace in all circumstances, une vie dans la paix en chaque circonstance, living above the circumstances and living above the average. une vie en dessus des circonstances et une vie en dessus de la moyenne, An incredible high quality of life. une vie d'une incroyable haute qualité. And John uses that very word. Et Jean utilise exactement ici ce mot. He says, one who hates his brother, that means you are angry and hateful towards your brothers. Il dit « celui qui hait son frère », cela veut dire que l'on est en colère ayant de la haine contre son frère, He is just like a murderer, and the murderer doesn't have that Zoe life. est comme un meurtrier et un meurtrier n'a pas cette vie Zoé. So I ask myself the question, Je me pose la question suivante. could it be that many Christians never experience the Zoe life because they just don't love? Se pourrait-il que beaucoup de chrétiens n'expérimentent jamais la vie Zoé car ils n'aiment simplement pas? They just don't make the choice and the effort to permanently grow in loving their brothers and sisters. Car ils ne se sont pas décidés et appliqués d'aimer de plus en plus leurs frères et sœurs. Look what Jesus said in Matthew chapter 5, 21 and 22. Regarde ce que Jésus dit en Matthieu 5, 21-22. He says, you are familiar with the commandment taught to those of old. Il dit, vous avez entendu qu'il a été dit aux anciens, Do not murder or you will be judged. But I'm telling you, if you hold anger in your heart towards a fellow believer, you are subject to judgment. tu ne dois pas tuer, celui qui tue est coupable, mais moi je vous dis, celui qui est fâché contre son frère est coupable envers la loi. If you read the following verses, Jesus is very clear Si tu lis les versets suivants, Jésus est très clair that not loving your brother and sister is equal like murdering. que c'est pareil à un meurtre de ne pas aimer son frère et sa sœur, And you can't not love and experience Zoe life. It just doesn't work. et que nous n'expérimentons pas la vie Zoé si nous n'aimons pas. Cela ne fonctionne simplement pas. My dear friend, allow me to say something. Permets-moi de te dire quelque chose, mon cher ami. Out of self-respect, you should learn to unconditionally love. Par estime de soi, tu devrais apprendre à aimer sans condition. Because to love others unconditionally will release the Zoe life in you for yourself too. Si tu aimes les autres sans condition, cela libère aussi la vie Zoé en toi. It's just like we should always forgive everybody out of self-respect. C'est exactement pareil pour le pardon envers tous par propre estime de soi. Anybody who loves himself in a healthy way, not in a narcissistic way, Chacun qui s'aime d'une façon saine, pas d'une manière narcissique, will always forgive everybody. pardonnera toujours à tous, Because not forgiving will destroy you. car de ne pas pardonner te détruira. Not loving your brothers and sisters will destroy you too. De ne pas aimer tes frères et sœurs te détruira également. So let's embrace Zoe life by always loving all people. Alors étreignons la vie Zoé de manière à aimer chaque personne. I'll see you tomorrow. À demain.